Hem longthu along anta Karbi atum aphan raikom ave. Karbi akhei aphan langrop puke atumi Diphu rongsopi lang-ok ahithi along inut Karbi riso aphan kona pen kevang amia ok kangthan anupak pen katengkheng alam pensi chethan longlelo. Holi along rong aje angbongsi atumi laso ok chumpran alam mede ason cheteranlo. Holi arong aje angbong Karbi Anglong rongsopi Diphu lang-ok ahithi along menmen pen kevang inut amia Sukur Sing Enghi aphan ok kangthan anupak pen katengkheng ajok Diphu Medical College lapen Hospital along lenanglo. Birta ateng ke Nazirul Islam pu amia athim atham bibesi Enghi aphan nopak pen tengkhengsi apran karmuji aphan cheharjaklo. Laso alam Diphu rongsopi Rongphu Rongling along birta ingdangphlup aphijong Diphu lang-ok ahithi along Karbi Lo Charli Asong asongja Diphu Bazar Committee atum palidamsi ahok alam patini damlo lapen alanglitum hem longthu along Karbi riso aphan katengkheng aputhak pinremsi adai kedo amia aphan nep ingnang serak nangji lapen lang-ok ahithi kangkir ponji aphan cheparai ponlo. Halapu District Commissioner Nirola Phangchopi lapen SP atum Diphu rongsopi along hingnodak alam arjulongsi adim along palidunlo. District Commissioner penta Karbi aphan katengkheng aputhak pinremsi adai kedo amia aphan kepanepji aphan raikom saikhi akehai aphan arpu kepekpon alam pachinilo. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen arisangho atum Diphu Medical College lapen Hospital along se kachelangbom Enghi aphan langdamsi se kachelangji aphan dihin kerap pajirdamlo. Tove alam pen pini Diphu rongsopi ahithi ingkirchek asonsi theklong lapen penang an asong atum kachesong asai dengsi kona pen kevang amia aphan pangthek nangji pusi kehang padoponlo. মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি হৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। আৰু যিটো পৰিস্থিতি, এইটো লৈ কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা চিটুৱেশ্যন। আৰু at the same time বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। Nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along nelitum abangphu aphan ladak along kedo inut amia alangliphan nopak pen chorvakvak detlo. Lasi halabangso aputhak abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kesodak pen pinremlo. La-anchot kalisi, kapinrem chot kalisi, non abangke pini pen abangke la lang-ok ahithi abangke Diphu arlo abangke nelitum hala chomathavek abangphu aphan nepne tiktak ke nelitum ke ingkir klingpo, pangpu ta pangpu longle. Sitame ilitum Karbi atum beha choklem atum do, sitame alanglitum aphan abangke nelitum thoploji, sitame lam angtang pen dak beha nangkeklem, lapen mia atum jasemet pen alanglitum aphan abangke ladak beha bepar abangke nelitum abangke kroikrelo, nel pen nelitum dak pini pen ke kangkirlo. News report, Karbi Anglong Live.